few moments later. Lasi pini vlogs abangke nangtum nangvanpiji lake prank call si vanpo. Akehai Justin Teron aphansi call po, alangli Karbi Anglong pen nongnam ithang klong alangli henlo. Lasi alangliphansi prank call ji, lasi laso video sitame kecheng pen kejut sitame nanglangdunji aphan sitame chuningri thulo. Lasi subscriber abang sitame un-an pen la Joysing Ingti Vlogs Family Channel kedo-an aphan chuningri thulo. Lasi la un-an pen subscribe, comment sitame nangpidun tha. Laso video le pangcheng pon pilo. Hello guys, non abangke a video le pangcheng pon nang, non akehai Justin Teron aphan sitame call po, nang receiving sitame call po, call senang, lang pon senang, kaching. Oh, hello guys, non abang video le pangcheng pon nang ante, call pon nang. Ring bomlo. Receive selang. Oh, good morning. Morning. Good morning, sir. Morning, morning, morning. Oh, akehai Justin Teron ma la ho? Kalang, kalang. Non lam khobor sobor ke bebarta lo sir ha. Oh, changkring la. Juan lang bo. Oh. Kalang lo. Oh, sir, kena lo me Diphu lo me deta kosonson sir ha. Oh, Diphu lo me changkring. La he. Oh, Diphu lo me tangka chalo kada ka. Tangka, tangka, tangka. Kalang lo. Ate gini sana rong bo. Acha, acha sir, nangli kam bi chet ma non ha? Oh, pek bram ne sir. Wala, puta, Karbi Baptist Association Conference bo. Acha, pini ke Sunday lo ke sir. Acha, church damji ma nangli? Nangli ke church dun u bo, sir le u bo. Lalo. Acha sir. Nephan nangchetong thekji ma ta Diphu vangji pute. Mantur ni mo, festival arni vangji pu lasi chetong nangji de sir. Apor mesen te. Nangli ke bang aprek lelo, neli ong sir binong lo ke, Teron pi ke neli pe ta. Nangpi pe he. Nangpi pe he. Pon pe la. Nangli nephan lo le ong sir pon-i ta. Kalang lo, kalang lo. Kirik tang ave sir, non mat ke nangri pithar le. Jir alun na. Ekdom di. Oh, lalo sir. Ekdom lun palun mat ekdom ning palut chok yat ha. Ning palut chok mat. Ning padok thap yat. Lalo. Oh, lalo. Masi kenela ya. Masi pen pen ka. Kalang. Make up froi. Hello. Tapi dup dup. Oh, acha. Acha, sir, non ene ke bor birta ke mesen di ene ke. Kedo kethak sungse di. Nangli video kelang pen ning chingsamji nong sonang call ho. Nangli channel kelang pen ning chingsam o se nang, dolo, ne kaita nangli video ta nang content un voi mati sir. Nang lan voi ti da, na se ning sam o lo sir aphan se call lang lo. Sir lo, ong sir lo pu na se nang call lang. Neli ta Presbyterian ne sir ha. Kalang ba? Pini ke Sunday ke church damji pu chesik bom lang. Nangchetongve nede sir, festival de, KYF chetongve nede. Festival along, bus stand nangthum nangji. Chok, chok, chok. Alang pu de chok ma. Nephan nangchini ma chinine. Nephan hedi, ne prank call se, di sir, prank call. Thang. नहीं गया। नहीं। Labang chok chechot lang, welcome lo bo. La la. Le, eson he nangchini tang ar koma chingki eson abang le ya. Dan neli video chini ma sir, ne channel he. Joysing T Vlogs search non le vangpo. Okay, okay, okay. Joysing T Vlogs non, parke bene pu ima ne channel aphan ho, ne family aphan. Kadokave ta ning arong lo, lapu Baba Vlogs lo, Joysing T Vlogs, dei. Laso YouTube channel lang lang dan koting je tum tuan hanta subscriber tum hanta kardom pajirlo, neli ikut subscriber ke sintran hin pen, ning arong tik alangli pajir kilo, alangli ke re tupi prank kali dia ta sosi ke sintran. Amat prank tina ke. Ning arong prank tu betul, la prank apa, no, jalan tinggi so. Orang lo. La si, la si kan prank dan bom na. Ajo te pagu tu na. Urusan neli ta mo nanglangdun ikpo, nangchelangdun ikpo. Kadokave viewers atum aphanta kardom pajirlo dei ho. Kardom. Choro lo sir, ante nangli na pan nangpidun the, anam herjime pen nang dei sir. Okay, okay, nangli sabar dei, saya kami call. Dei sir, ante. Cocok, cocok. Oh, choro lo, alangliphan sitame call longlo. Prank call lo sitame, prank call kalidet asonsi ne cheplang, kosonsi ke, ne ma pa ya lo, lasi prank call le asonsi cheplang lo, ne kachingki abang e. Lasi alangliphan sitame phone receive si bon, belo sitame receive thudet lo, mo ning arong lo, chingki longlok lo, lasi. Lasi video kecheng pen. Video sitame nanglangdun tha, subscriber akimi lang sitame un-an pen subscriber, subscribe ji aphan sitame chunilo, like, comment sitame. Lasi a video abang ke panchot la pini ke.